Мин буоллаҕына оттон Адаа Тамара Гаврильевна диэммин бу төрүт Үөдүгэй нэһилиэгин олохтооҕобут. Төрдүм ото биһи Дабыда учаастагыттан Куду. Ото били холкуос аата Дабыдап диэн этэ ол иһин мин былыргылыы Дабыдап таһырдьабын диэн ааттыыбын Дабыда учаастагыттан. Билигин ото Куду диэҥҥэ көстүлэр быһыылаах. Дьоннорум диэн ото төрүт олохтоохтор. Аҕам Хабырыыл Данилович диэн Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, Кыһыл Сулус орденнаах, араанньалаах киһи сэрииттэн кэлбитэ. Кэлин бу билэн бу үйэ уларыйан, интернет үөдүйэн оҕолор интернеттэн буланнар аҕаба хайдах улууспалаабытын игин барытын билэммит билигин хайда эрэ туох сэргэх уонна оттон бу олоҕун сэриигэ сылдьан отон аатын-суолун түһэн биэрбэккэ норуотун туһугар үчүгэйдик эрэллэспит эбит диэн өйдөбүллээхпит уонна онтон үөрэбит даҕаны уонна оттон сиэннэригэр хойутата туох буолуо буолла премьер курдук холобур курдук Урут билбэт оту былыргы биһи сэриигэ сылдьыбыт бэтэрээннэр хаһан даҕаны кэпсээбэт буолаллар этэ. Ол туох үчүгэйдээҕин кэпсиэхпитий диэн. Ол иһин биһиги олох да билбэккэ улааттахпыт дии. Уонна бу да учаастага кыра буолан төрдүс кылаас кэнниттэн бука бары тарҕаһан ким кэнтигинэн мин холобура бары Исалыын Намҥа бараммыт үөрэммиппит. Мин Намҥа бэһис кылаастан баран үөрэммитим. Нам Элиэнньитигэр, онно аҕам аймахтарыгар. Уонна ону ону бүтэрэн бараммын диэти фермаҕа үлэлии тахсыбыппыт. Сразу бу Үөдүөй нэһилиэгэ эт Үөдүөй хопуоска сылдьан дуобардаах охсон баран онно барбыппыт. Туата бииргэ төрөөбүт убайым Адамов Николай Гаврильевич. Үйэтигэр эмиэ туох аҕыс кылаабыт тохсус үөрэнэн баран тоҕо эрэ онус кылааска үөрэммэтэҕэ дии. Оннук этэ-бутабар таххан кэлин СПТУга баран үөрэммиттэр. Омукчаанын Болуодьалыын, Омукчаанын Болуодьа диэн эмиэ тулаайах оҕото эмиэ ийэлэрэ оҕо билигин Тобоохо Кристина ийэлэрэ, Маачаха ийэлэрэ. Ньурбаҕа бараннар үөрэммиттэрэ. Уонна ким этэй? Үс хас буоланнар баран үөрэнэннэр суоппар идэтин ылан уонна били ол бу Рая Терилы олохтон туоруга дылы холобура суоппардаабыта. Туруу үлэһит. Бу туох баар пиэрмэни үс үс пиэрмэни көрөр. Үс пиэрмэни хааччыйар, нэһилиэнньэни хааччыйар, Бодобуос. бодобуос суоппара. Онтон аны да быдапка таххан уу баһар, оннук туруу үлэһит этэ. Билигин ол кини курдук үлэлиир да киһи баара биллибэт. Үлэҕэ биһиги дьиэ кэргэн чэкиһиргэн эттэххэ бары үлэни оройунан, тугунан туппут дьоммут. Бары үлэ диэн баран холобура чиэһинэйдик Туойдахына аҕабыт биһиэнэ, аҕабыт ийэбит даҕаны туруу үлэһиттэр этэ. Инньэ гынан бары үлэни улаханнык өрө тутан улааппыт даҕаны, то бу билигин кырдьыбыт да буоллахпыт дии. Бырааттарым даҕаны бу бары ити Оппуонньа Адамов Афанасий Гаврильевич туох да эмиэ аҕыс кылаас кэнниттэн үөрэнэ барбатаҕа. Гынан баран сылгыһыт, ото бу манна Үөдүөй нэһилиэгин баар суох сылгыһыта быһыылаах дии. Туох баар Киһи атын үөлүн барытын ол Оппуонньа тутан биэрэр хайыыр. Биир быраатым ити Александр эмиэ үйэтигэр бу телевидениены булан онно операторынан үлэлээн бастыҥ үлэһиттэр ахсааннарыгар сылдьар. Балтыларым эмиэ үөрэхтээхтэр үлэһиттэр. Инньэ гынан холобура Укуолабыт буоллаҕына биһиэнэ туох бас бу оройуон улуус бастыҥ опера да буола сылдьыбыта. Киһи быһыытынан даҕаны туох да булчутунаан, киһи быһыытынан кимиэхэ да иһирдэрбэт ото бу нэһилиэк ытыктанар киһитэ этэ. Оту куһаҕана диэт эрдэ үөлэммитэ, гынан баран онтон оҕолордоох. Ото уолланыан баҕарбыта да, ото уола суох, барыта кыргыттар, биэс кыыстаахтар. Алта кыыстаах. Алта кыыстаахтар. Куола дьиҥинэн үөрэҕэр олох иилинэй Куола иилинэй бөҕө был үөрэхтэ үөрэхтээх киһи буолуох үөрэхтэниэх курдук этэ били хадаар оҕус этэ инньэ гынан манна учууталларын кытары туохтаан английскай тылыгар да хайдах аахсыһан мөккүөн баран тахсан баран үөрэҕиттэн таххан хаалта. Быйыл буоллаҕына Кэнтик музейдара эрийэннэр эрийэ сылдьыбыттара бу туохха Кэнтиккэ били Давыдова оҕолоро бары тиийэн үөрэнэллэр онтон ол Николай Никитич Филиппов диэн энтузиаст учуутал баар этэ. Оҕолору барытын поҕуоттатар да этэ уонна били араас кыыллары булчуттар туттарбыт туохтарынан туох оҥорор этэ били. Чуучала. Чуучала. Онно эҥин бартыһырытыннаран быйыл эһиги убайгыт холобура Николай Гаврильевич Адамов туохтаабыт. 65 сыллаахха Пахубас-Сыпокуокка сылдьыбыт уонна хаппытаан быһыытынан сылдьыбыт, онно кини, кини туһунан ахтыыта оҥоруҥ диэн эппиттэригэр ити балта Туонньа оҥордо. Онон холобура барытыгар активнай. Армия сулууспалыы сылдьаран туохха бэйэтэ сулууспалаабыт сиригэр, Бурятияҕа эмиэ туохха били Кыайыы параатыгар эмиэ кыттан турар. Холобура ол да чиэс буолла иһин үчүгэйдик сулууспалаан холобура туохтууллар. Элбэх туохта солдааттар. Ити курдук оннутун Аҕабыт туһунан ити дьон бары оҕолор кэпсээтилэр, мин эмиэ кыратык ахтыахпын сөп эбитэ буолуо даҕаны өйбөр эмиэ туох да киириэхтээбэт да буоллар. Холобура, армияттан кэллэрэ кэлэн баран оттон эмиэ рабочай эрэ быһыытынан сылдьар буолла. Бэйэтэ дьиҥинэн эмиэ сэттэ кылаас үөрэхтээх, үөрэҕэр эмиэ үчүгэй манна математик это били ахсааҥҥа үчүгэй этим дии ол били учуутал этэр илигинэ ол туохтарын барыта хуоттаан биэрэр этим ин диэччи даҕаны оҕолоругар онтон биири да бэссээхтээбэтэх бары биһиги балыстарым да бырааттарым да бары гуманитарийдар биирдээн ити туох өттүнэн барбатылар уоннаттан үлэһит быһыытынан даҕаны иһиллэрбэт үлэһит кургуомуттан бу туох верховный эбиэт бочуотунай грамотатынан наҕараадаланан Уонна ол саамай куһаҕана киһи хомолтото диэн холобура эрдэ үйэлэнэн бу сэриигэ сылдьыбыт тугун биир да тугунан бочуокка чиэскэ тиксибэккэ холобура эрдэ барбыта. Билиҥҥи курдук оттон биир даҕаны пенсиятын пенсията хааттаҕына холобура олохтон туораабыта. Инньэ гынан пенсиятын да туһамматах. Онон холобура туох олохтон ылбыт үчүгэй диэн ото былаастан туһаныыта диэн туох эбитэ буолла? Биир биир холкубай холобура босхо тугу да туһаммакка барбыкка барыта хара илиитинэн үлэлээн хамсаан холобура сэттэ киһитин сэттэ оҕолоох сэттэ оҕотун иитэн олордо иннибит өрүүтэ ыарыһах буолааччы инньэ боростуой маҕаһыыҥҥа остуорастаан иҥин сылдьыбыта. Ити курдук ону ол туох диэх эбитэ буолла Давыдовкаттан холобура Давыдов олохтоохторо бука бары ким да иһирдэрбэт үлэһиттэр эн мин да сиэн холобура эн оннук куһаҕан үлэһиккинэн үчүгэй үлэһиккин диэбэккэ бука бары талба курдук бары үлэ диэн охтубут дьоннор дояркалартан буллаҕына ити ол Григорий Матрона ким Савина Байдьаана ити кэлиҥҥилэр биһи Пүөрөпүт өрүллээбит дьоно холобура бары ото бастыҥ үлэһиттэр кургуом оннуттан туохтар пиэрмэ сүөһү бөҕөтө Давыдовка аама үчүгэйдик ол билиэтэр курдук сүөһүлэр Давыдовтан тыллан это киһили били манна бу Маркуска Тоҕо эрэ туох этэ, Маркус куһаҕан били ырыган дьүдьэх сүөһүлэрин, холобура саас нэһиилэ туораан таххыбыт сүөһүлэри барытын Давыдовка таһаараллар этэ тоҕо эрэ. Баҕар били туга өтө үчүгэйлииллээхтэр бастакытын уонна барыга үлэлииллэр. Бэл бу биһиэхэ бу онус кылааһы бүтэрэн таххыбыт оҕолорго холобура мантан дьон суут биримээнэ нэһиилэ хаамар сүөһүлэри таһаартаабыттар бырааскылары ньирэйдэри Сатаабыт. Ону ба киһи чэ билин сааһыранна киһи бары киһиргиэ планну тиэттэххэ холобура бу Райбеки биримээн аты бэйэбитин тоҕото көтөр сүөһүлэри тугу булларбыппыт күөҕүдү холобур нэһиилэ хакырас барыма дьон сиэспит бырааскыларын таһааттан биэрбиттэрэ Тоҕо эрэ Давыдова били сирэ-уота өлгөм, уута үөдэнэ барыта үчүгэй ото, ото туохтаах дэнэрий? Өҥ. Өҥнөөх иҥин диэбит курдук быһыылаах уонна оттон үлэһит дьоннордоох ол иһин быһыылаах. Бары сарсыардаттан ким да аны оччолорго биригэдьиирдэр ол билиҥҥи курдук кэриэһэ дьааран ол бүгүн үлэҕэр таҕыстыҥ да тахла тур таҕыс бачча диэбит курдук Бу манна сырыттахха оннук этэ дии, холобура Маркуска үлэлиир этэх. Айакатын ол үлэһиттэриҥ таххабатахтарын бэйэҥ кэриэһэ дьараҥын таһаартыыгын үлэҕитигэр барыҥ диэн. Давыдовка ким да оннук гыммат бу бары киһи бары биригэдьиир курдук. Бары ким да этиитэ тойо суох бука бары үлэлэрэ хамнастара сылдьаллар. Бу кэлин ити туохпут хомустаах уута билмээнэ таһынан бычалыйан суоллара кытары тахан турарын били тахааччаран көрөн баран киһи хомойор барыта ыччат олору билбэт. Оччолорго буоллаҕына Хаабыда Микиитэ диэн оҕонньор. Бэйэтэ туох лаппаакы кургуом үгэһдэрин өйдүүбүн, ону суоччоҕотоон кургуом дьол хоруха сылдьар буолааччы. Инньэ гынан ити барытын ыыталаан эби эрдэ бука барытын көрө сылдьараннар дьаайа сылдьар буолаллар этэ. Инньэ гынан Хомустаахха оппоҕо турааччы дии. Ототтонооччу. Билигин ити уох бээ буолла. Ыччаттар да билбэттэрэ буолуо уонна билиҥҥи хамсаабаттар даҕаны дьэйэн этэх. Ким да туохтаатаабат. Оччолорго биир оҕонньор лаппаакылаах ыччааран барытын ыыталаан, барытын оннун буллартаан. Онно били сири көрөн кэлээччилэр дьоннор бараннар. Хайа күөл уута хорулларый, хайа уу күөл уута хоруллубатый бүөлүнэрий диэн дьонно олороннор бары кулуупка олороннор сөбүлэһэллэр. Уонна дьэ ол икки ол лаппаакы тутан бараннар бары ол сорох күөлү баран хабаллар хоруутун. Сорох күөлү буолан хоруутун хаһан биэрэллэр, уутун ыытан кэбиһэллэр. Дьэ онно гынаннар сирдэрин оҥостон олох үчүгэй сирдээх уоттаах олорбуттара. Уонна ити бааһына бөҕө хаалан, Манна то оттуур сир бөҕө хаалан, Маркуска вот это эти эппиттэрэ да буолуо управляющайынан ким Баһылай Тиитэбит Сүөбаат үлэлээбитэ дии саныыбын дьоҥҥо сыһыананаан үлэһиттэригэр даҕаны үлэһиттэригэр да сыһыананаан курдугум мин ол бириэмэҕэ эмиэ биригэдьиирдээх дьиэбитим кини үлэлиир кэмигэр күн үчүгэйбаатык халайан үчүгэйбаатык сыһыаннаһан үлэлиир этэ диэн мин олох убаастыыр киһим уонна кэлин кимнээх үлэлээбиттэрэ Кэлин Төбүлэһиопияны кимин кэлтэбит Федорова Софья Ивановналаах Петро Виктор баар Петро Виктор ким эрэ диэн этэ Холобур, управляющай үлэлээбиттэрэ. Сэбиэт председателлэринэн биһиги биһиги бастаан кэлэрбит ким Петр Николаевич Николаев баар этэ. Петр Кириллович Николаев баар этэ. Куонаана Петр баар этэ. Куонаана Петр Михайлович баар этэ. Ильин Родион Ефимович. Ол эрдэ Родион Ефимович. Ильин Родион Итинниктэр үлэлээбиттэр. Исай Эмилий Исай Эмилий Исай Барыта түбүнээлеккэ маҕаһыыҥҥа атыы-тутуу буолар буоллаҕына барыта оччолортон даҕаны пиэрмэ үлэһиттэригэр ананан анаан-минээн тахханна пиэрмэлэргэ тыллыллар этэ. Туох баар дефицит кэлбитин үксүн пиэрмэ дьонугар быһаннар сэбиэт председателэ быһан кинилэргэ аныыр буолар этэ пуонданы. Оччолорго даҕаны ол иһин пиэрмэ үлэһиттэрин өрө туталлар этэ. Онно да барыта көмөлөһө туохтуу сатыыллар этэ оччоттон даҕаны. Бэйэм буоллаҕына кэлин үс сыл үлэлээн бараммын ийэм атыгар ытыйар этэ, ол иһин түргэн соҕустук идэ ылан үлэһит буолан бу бырааттарбын көрбүт киһи диэх курдук санаалаах туохха тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үөрэнэ киирбитим, онтон икки аҥаар сыллаах этэ. Ону үөрэнэн бүтэрэн хатыхыннык идэтин ылан манна үөдүгэй отуоча биһи да утаптан көһөн киирбиппит. Ону манна аҕабытыгар Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа диэннэр бу Бэрэҕэ икки этээстээх дьиэҕэ туох өлбүттэрин кэнниттэн тулаайах оҕолорго диэннэр дьиэ биэрбиттэрэ, онно кэлэн олохсуйбуппут. Онтон бэттэх 15 сылтан бу холобура Үөһээ Бүлүүгэ олохсуйан олоробут. Үөдүгэй ол үөрэх бүтэрээт Үөдүгэй нэһилиэгэр Үөдүгэй сопхуоска үлэһитинэн кэллэҕим дии. Бастаан бу манна отделение Карл Маркс отделениетыгар племучетчик быһыытынан кэлбитим. Чөчүкүөлүнэн Чөчүкүөлүгэр основной кыһын кыстыыллар этэ сүөһүлэр. Хас хас дьиэ баар этэ үс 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 уопсай дьиэ баар этэ онно толору үлэһиттэр олорбуттара уонна хас хотонунан турдулар этэ үс хотонунан турбуттара быһыылаах этэ биир улахан хотон уонна Бороску хотоно диэн туһунан уонна ыанньык хотоно диэн биир улахан хотоҥҥо турбуттара оччо сүөһүлээхтэр этэ диэн билин этэр кыам суох Оннотон ол бириэмэҕиттэн туох этэ үксүн били ыччаттары уже таһартааһын үйэтэ буолбута хеттуон сыллар иннилэриттэн хеттуон сыллаах бүтэрбит буолан биһи кэннибититтэн эмиэ ол оҕолор уже фермаҕа комсомольскай ыччат комсомольскай фермата диэн ааттаан Чөчүкүөлүгэр маннааҕы оскуоланы бүтэрбит оҕолор таһаартыыр буолбуттара. Бастакыннан Ильина Доралаах эҥин иккис быһыылаахтар этэ. Ильина Дора Григорьевна ветеринар кыыс. Риммалаах эҥин чэһитинник бары биир-биир тахсытылааннар бары оскуолаҕа этэн үлэлэрин бары Чүчүкүөлүн ферматыттан хаҕалаабыттар. Бу маннааҕы нэһилиэк олохтоох оҕолоро даҕаны, оройуонтан да оҕолор тахханна. Онно саамай туох үлэһиттэринэн, саастаах үлэһиттэринэн ким баар этэ? Иванова Мария Киевна. Эмиэ биһиги биһи дойду Кудуттан төрүттээхтэр. Дьүксүн били Куду фермата ыһыллыаҕыттан бары манна киирэннэр үлэлээн киирэн барбыттар. Кудуга үлэлээбит ыанньыксыттар. Үксүн чэ кинилэр основной үлэһиттэр кинилэр да этэ. Ол барыта Давыдовтан төрүттээх дьонно. Иванова Мария Геевна баар этэ, Василия Мария Саввична баар этэ уонна основной үлэһиттэр итинник саастаах өттүлэрэ кинилэр этэ уонна бу ким Ньургуйаана эбэҥ кэлин ким Василиса Александра Николаевна таххыбыта уонна үксү ыччаттар бары. Сайылыкка буоллаҕына бары тугунан үс сайылыгынан барар этилэр. Чүүт ферматыгар хаама улахан сайылык Атыыр Бастаахха уонна бу Кулуһуннаахха. Кэлин буоллаҕына ол биригэдьиирдэ битиим аҕай бириэмэҕэ ол кэнниттэн туохха үлэлээбитим. Центропракка Гаврильев Иннокентий Баһылаайабыс үлэлээн бүппүтүн кэнниттэн воспроизводство зоотехнига диэн ааттаан онно үлэлии тахсыбытым уонна онно сылдьаран онто кэлин онно үлэлээн баран аҕыйах бириэмэ үлэлээн баран тугунан үлэлээбитим. Отдел кадрга эҥин сылдьыбытым. Онтон совхоз ыһыллыбытын кэнниттэн бу 93 сыллаахха уже ыһыллан, бураллан киирэн барбыппыт. Инньэ гынан дьоннорбун оттон хайдах онно үлэлии дьаараммыт оту бары хайдах совхозпут ыһыллара итиччэ улахан коллектив хайдах ыһыллан барарыаҕай диэн кута санаабыппыт даҕаны түргэн баҕайытык ыһыллан сүөһүлэри барытын ыскайдаталаан Дьон-сэргэ бары тарҕаһан киирэн барбыттара, халайааччылар. Так, кимнээх хааллылар этэй? Халайааччылар Кыппы диэн буолбуппут, онтон Тоо диэн буолбуттара, табаарыстыба диэннэр инньэ гынаннар ким Николаев Баһылай Баһылаайабыс управляющайдаабыта, Сортуолов Самайыыл Егорович управляющайдаабыт, дириэктэрдээбитэ, управляющай диэн сыыйан дириэктэрдээбитэ. Кэлин Мэкчигирэбэ Ксения хаалбыттара. Оттон мин буола тоҕуону сылга уже барбытым туохтан, хопхуостан, ол кооперативпиттэн. Уонна ити кэлин налоговай сулууспаҕа үлэлии түспүтүм, онтон кэлин социальнайга көспүтүм. Уонна билиҥҥээҥи бу социальнай сулууспа үлэлии сылдьабын. Так, ахтан аһардахха оттон Тобу Василий Марьевична хойукка олотон үлэлээбитэ гынан пенсияҕа 2 тыһыынча сылларга тахсыбытыгар бу манна Чөчүкөлүгэр уже эмиэ олорор да условия суох буоллаҕа дии. Дьон бары барбыттара, хайаабыттара инньэ гынан бу манна үөдүгэй хоппуостан туох ылан биэр. Ээ, тоҕо 2 тыһыынча буолбатабыт, тоҕо уон ол барыам иннигэр аҕай профсоюз председателэ гыммыт гына сылдьыбыттар онно били олохтоохторбутун үлэлээн ааспыт дьоннорбутун олохсутар курдук мантан уопсайтан дьыалам биэрбитим квартира уопсай били мунньаҕынан уураахтааннар Мария Геевна ол кэннэ уже өлөөхтөөбүтэ быһыылаах этэ инньэ гынан бары утуу-субуу итинник ыһыллан бураллан киирэн бардахтара дии. Аҕам Ильин Поликарп Тихонович диэн сэрии ветерана, ийэм Трофеева Мария Алексеевна диэн биһи бииргэ төрөөбүттэр үспүт. Аҕам ото Сталинградка икки сыл сэриилэспит. Тарбаҕар араанньа ылан тарбаҕын төбөтө бантан быстан, онон эрдэ кэлтэ. Ол гынан баран түбүлэтэргэ дылы кинилэр кэпсээччилэрэ суох. Арай биирдэ эмэтэ аһаатахына ытааччы уонна туох аанньа буолуо оо киһи хаанын сыта бөҕө туох да аһаата суох ымыйаннан ураа дии-дии хаһыытыы-хаһыытыы дьоннору батыһааччыбыт диэччи уонна хаан сыта бөҕө умайа турар дэриэбинэлэр бөҕө диэччи дьэ хаһан эрэ биһини ханыыллар ини диэччи уонна уонна улаханнык тугу да кэпсээччитэ суох урукку дьонно кэпсээбэттэрэ хайдаа эрэ Ийэлэрбит аҕаларбыт да урукку олохтор абыычайда онно-манна улаханнык кэпсээбэттэр эбитэ. Уонна то били куруук Кэпсэтэр интернакка бокуойбут. сылдьыбыт буолан били хай кыыны быһа оскуолаҕа интернакка хайын кэлээкин кытта ыһыаххыныттан куруук окко оттоон бүтээт да эмиэ били оскуолабытыгар барабыт. Онон да буолуо баҕар били общение улахан суох эбит арааһа. Ото ол уонна ол типография ити үлэлээн бүттүм уонна социальнайынан үлэлээн бүтэн пенсияҕа таххан олоробут. Бэйэм түөрт оҕолордоохпун. Мин ото Давыдов оскуолатыгар начальнай оскуоланы бүтэрэн баран Кэнтиккэ үөрэммитим. Кэнтиккэ аҕыс кылааһы бүтэрэн баран Намҥа Тохсустаах ону Тамаралыын үөрэнэн бүтэрбиппит. Онтон ол 70 сылларга били үрдүк үөрэх производство диэн девиз баар этэ. Инньэ Тамаралыын иккиэн дьиэбитигэр да тиийбэккэ банкеттаан кэлээт да үөдүгэ холкуоска үргүччү таххыбыппыт. Таххаммыт уже производство путевкатын ыламмыт ол Давыдаппытыгар үргүччү үлэһитинэн таххыбыппыт диэбитигэр онтон дьэ барбыппыт. Оччолорго да уол да уох атынан барбыппыт быһыылаахта. Онно Ыбыдакка бэһис кылаастан окко бары үлэлиир этибит, кутуга баара оҕолор. Отоол оскуола оҕолоро диэн оройуонтан таххар оҕолор туспа оскуола оҕолоро диэн туспа чаастаах, астаах-үөллээх кулуупка түһэн үлэлииллэр этэ. Биһи буоллаҕа олохтоох оҕолор улахан дьоннору кытта сылдьан хонуктаах сиргэ, ыраах хонуктаах сиргэ оттоһор этибит. Онно оскуола аһыллыар дылы дьэ били оскуолаҕа практикаҕа барыахха өссө практика буолар үһү диэн окко өссө уһатааччылар. Инньэ дьэ оскуола аһылларын саҕана барааччыбыт Кэнтиккэ. Кэнтиккэ то ахсыһы бүтэрэн баран ол Намҥа барбыппыт. Аҕам буоллаҕа куруук оччолорго холкуос үлэһитэ буоллаҕа ити. Холкуос үлэһитэ этэ, онтон хопхуос буолбуттара. Аҕам дьэ куруук үксүн бостуук буолааччы, сүөһү көрөөччү. Субай сүөһү. Кыһын буола сүөһү атар этэ, хайын буоллаҕына ол ыраах алаастарынан Омукчаанап Лэппириэнниин бостуук буолааччы. Ийэм буоллаҕына то ол куду иһигэр ол бу арааһынай кыра үлэлэргэ. Оччолооҕу да эмээхиттэр олорботтор этэ, били Оскуола маһын хайытыыта, саһааннааһына диэн ол кинилэр үлэлэрэ буолааччы. Олохтоох ээ этэ ол Давыдов иһигэр баар хомустаах алааһын бүтэйин били тугун хаһаллар этэ. Баҕана үүтэ хаһаллар этэ. Ол эмиэ олохтоох эмээххиттэр үлэлэрэ буолааччы үксүн. Уонна дьэ ол оскуола маһа, онтон дьэ ол от саҕаланна да куруук от бүтүөр дылы Хатыы буолла оччолорго дьэ хатыы биэс көстөөх, алта көстөөх, ээ көс буолла дии биэрэстэлээх сиринэн бэйэлэрэ эргийэ сылдьарыннар күн аайы оттуу бараллар этэ. Онтон ол мин икки сыл совхозка үлэлээбитим. Хайын окко сылдьан бараммын ол күһүҥҥү өттүгэр Тамаралыын Борооскуга үлэлээбиппит. Дьэ ол икки сыл үлэлээбиппит даҕаны хата биир да борооскуну өлөрбөккө этэҥҥэ үлэлээбиппит. Ол икки сыл кэнниттэн мин ити бу полиграфия, типография үөрэҕэр үөрэнэ барбытым Новосибирскайга. Онно икки сыл үөрэнэн бараммын Дьокуускайга типография үлэлээбитим. Кыһыл үлэлээн манна кэлэн манна типография үлэлээбитим. Манна 12 сыл үлэлээбитим. Ол кэннэ оҕолорум кырайым буоланнар атын тэрилтэлэргэ Хаамай бүтэһи бу социальнайга үлэлээн бүппүтүм. Мин бииргэ төрөөбүт убайым Ильин Иван Поликарпович оо эрэйдээх ото оскуоланы бүтэрээт даҕаны били армияттан кэлээт даҕаны үйэтин тухары ити олохтон барыар дылы совхоз үлэһитэ этэ. Бу совхоз сууллуор дылы диэбит курдук. Оскуолаҕа Давыдака оҕо эрдэҕинэ ити били Уйбаан күүстээх, Уйбаан күүстээх дии-дииллэр. Төрдүс кылааска бүтэрээри бүтэрэн баран хайдах балааннаах ферматтан үүт таһар этэ. Оччотооҕу оҕуһунан сарсыарда ийэтэ түөккэ туруоран ыытар. Оччоҕо аны оҕуһун киэһэ били үүт туттаран баран оҕуһун балааннаахха төттөрү илдьэн биэрэр уонна хатыы кэлэр. Сарсыарда хатыы барар. Уу куттанар этим ээ диирэ. Били иһин ойууртан куттанар буол. Инньэ гынан үүт таһар этэ уонна дьэ кэлин наар хайын аайы окко. Дьэ ол хотоҥҥо хотоҥҥо хойут бу чөчүк өлөр кэлэн баран үлэ. Дьэ куруук үйэтин тухары совхозка үлэлээбит. Ханна даҕаны халбарыйбатаҕа. Оттон кэлин совхоз ыһыллыбытын кэннэ ити коммунальнайга хачыгаар буолбута. Онтон бүтэһик олох уурайыар дылы кэлин хачыгаарынан бүппүтэ. Пенсияҕа коммунальнайтан пенсия таххыбыта. Хоһуун үлэһит буолааччы, Уйбаан күүстээх, Уйбаан сүрэхтээх дии-диилэр Итиннэ ыыталлар, манна окко кыйдаҕастары кытта ити Хаабынап Родион, Кыһыллаай диэннэр кытта куруук от охсууга сылдьааччы. Хата мин маннаҕа төрүт олохтоох, үөдүгэй олохтооҕо буолабыт. Дьоннорум чуолҕаныттан ити Давыдов Тыытаххайытынан уонна ити Давыдов Боотулуутуттан төрүттээхтэр. Инньэ гынан манна куруук отон олорбут сирбиттэн ханна да барыахпын баҕарбаппын. Ханна төрөөбүт-үөскээбит сирбэр үлэлээн-хамнаан уонна билигин олорон, билигин даҕаны ханна эрэ ыраах бардахпына санаан, ахтан кэлэр сирим буолар. Онон мин бу төрөөбүт-үөскээбит сирбин наһаа сөбүлүүбүн уонна олохсуйан олоробун. Дьоннорум оттон оччотооҕу олохтоох дьоннор курдук ити сэрии сылын кэмигэр эдэр саастара түбэспит дьоннор. Онно мин ийэм сэттис кылаас, сэттэ кылаас үөрэхтээх. Ол сэттис кылааска кылааска сэттис кылаас үөрэхтээх. Онтон сэрии буолбутугар 1992 сыллаахха били эдэр ыччаттары хомуйаннар ФЗО туох эрэ ФЗО военно туох эрэ училище Подготовкаҕа. Подготовкаҕа онно баран үлэлээбитэ. Онно тиийэннэр туох ити байыаннайга үөрэнэллэр да эбит. Медицинскэй сиэстэрэлэри дьиҥинэн бэлэмнээбиттэр. Ол быыһыгар буоллаҕына тутууга үлэлииллэр эбит. Инньэ гынан кини сэрии бүтүөр дылы онно сылдьыбыта. Онон кэлин даҕаны ити медицинэни үчүгэйдик билэр этэ. Уонна оскуолаҕа да үчүгэйдик үөрэммит этэ. Хойукка дылы олох улахан поэмалары иҥин сахалыыны да нууччалыын даҕаны олох өйүттэн ааҕааччы. Ол кэлбитин кэнниттэн ийэм мин чүүккэ холкуоска кинилэр чүүккэ олорбуттара ол кэмҥэ. Ону холкуоска ыскылааччытынан, суотчутунан ити эдьиийэ Сэбиэт Кэтириинэ үлэлэппит этэ. Ону буоллаҕына хайдах ол оҕонньорго эмээххиҥҥэ дылы бу хонтуораҕа олоруохпунуй диэн бэйэтин баҕатынан кини сылгыһыттыы таххыбыт этэ. Семенова Таня диэн кыыстыын. Онно сылгыһыттаан сис күөлүгэр үлэлээбиппит диэбитэ. Онтон ол миигин ыарахан буолан баран кэлэн туохха фермаҕа доярканан үлэлээбитэ. Ол курдук устар сааһын тухары кини доярканан үлэлээн чэ олоҕун түмүктээбитэ пенсияҕа баран. Онтон ииппэтэҕим буолан Хортуолап Дьөгүөр кини сааһынан сэриигэ барбатах этэ. Инньэ гынан бу манна тыылга үлэлээн, сылгыһытынан үлэлии сылдьааран дьоруой буолуоҕун биир биэлэрэ кытараан кинилэр дьоруой буолбатахтар этэ. Инньэ гынан эмиэ сылга үчүгэйдик үлэлээн Сталинтан да уруктаах этэ. Оттон геройа иннинэн киһи буоллаҕа дии. Онтон кэлин эмиэ ити холкуоска, сопхуоска ыскылааччытынан үлэлээн, биригэдьииринэн үлэлээн, өр сылларга ферма биригэдьииринэн да быдапка үлэлээбитэ. Хаамай сүөһү элбээн турар кэмигэр. Онон дьэ бэйэлэрин олохторун үтүө суобастаахтык үлэлээн, пенсияҕа баран, кырдьар саастарыгар дьоллоохтук олорон этэҥҥэ этэҥҥэ олордохторо дии. Уонна ити кинилэр Кини өр сыл ити сыыт тугунан сыыт диэн ааттаах кини хаата, онно буоллаҕына аҕам буоллаҕа дии. Ону өр сылларга сылгыһытынан үлэлээн, хойукка дылы үлэлээн ити биир бастыҥ сүүрүк сүүрүк сылгыһыт игин таһаарбыттара. Уонна сылгы итээһинэ, кытарааһына диэни улаханнык таһаарбаттар этэ. Инньэ гынан бастыҥ сылгыһыттар. Онтон ол да быһыытынан үчүгэйдик ити кинилэр биригэдьиирдээн олорор кэмигэр куруук бастыҥ биригээдэ буолааччы Давыдов. Инньэ гынан оттон ол бастыҥнар ахсааннарыгар биһи кудубут киирэн олорон ити туох эмиэ били манна бөдөҥсүтүү уурааҕар сөп түбэһэннэр үчүгэй баайдык үлэлии олорор дьоннор итиччэ элбэх одуһаны хаалларан, бааһынаны хаалларан, сүөһүнү ыһан, сүөһүлэрин барытын манна чөчүкүөлэр киллэрбиттэрэ. Ол курдук киһи биһи курдук учаастакпыт дьэ оскуола таһабыллаан, сүөһүтэ бүттээн, эмиэ кудубут хайда эрэ кураанахсыйан, тулаайахсыйбыт курдук буола сылдьыбыт кэмнээх этэ. Биһиги да кудуга олорбут оҕолор бука бары билиҥҥэ дылы сибээспитин тута сылдьабыт, кудубутун ахтабыт, куруук тахса турабыт. Оннуттан ол улахан туох көмөлөөх буолуохпутуй буолан баран, билигинтэн куруук өйбүтүнэн-санаабытынан куруук тахсаммыт көмөлөһө сылдьабыт. Уонна биһиги тахсарбытын онно олус сөбүлүүллэр, күүтэллэр. Тоҕо диэтэххинэ урукку биһиги таҕыстахпытына тоҕо эрэ куду урукку олоҕо кинилэргэ кэлэр курдук буолар. Онон бэйэ-бэйэбитин өйөһөммүт оннук билигин да олоробут. Ата бэйэм туспунан кэпсээбит буоллахпына, мин курдуга начальник школаны бүтэрбитим. Онтон ол бүтэрэн баран манна интернакка киирэн оскуоланы бүтэрбитим, оскуолаҕа үчүгэйдик үөрэммитим. Онно урукку курдук урукку курдук ити физмат кылаас суох этэ. Үчүгэйдик үөрэнэр оҕолору күнүс истэн ыҥыраннар химия, физика уонна математика предметтэригэр үөрэтэллэр этэ. Онно олох үчүгэйдик үөрэммитим, үөрэммиппит. Михаил Андреевич физикаҕа үөрэтэр этэ, Долгунов Василий Сопронович кылсыбыттаах физикаҕа эмиэ үөрэммиппит. Математикаҕа уола Николай Федорович Иванов үөрэтэр этэ. Онтон химияҕа Одрусов Петр Поликарпович үөрэтэр этэ. Ксения Ларионовна, Христина Гаврильевна ситинник биһиги улуу педагогтарга үөрэнэммит олох үчүгэй билиини ыламмыт, это билиҥҥэ дылы сиэттэрбитигэр көмөлөһө сылдьабыт. Итинник оҕо сылдьан ылбыт билииҥ билигин билигин даҕаны холобура илдьэ сылдьарбар мин итинник үчүгэй улуу учууталларга үөрэммиппэр махтанабын. Интернакка олорорбутугар буолан киһини мэлдьи сүөгэй, отон, эт бары интернат оҕолор бары төп-төгүрүк эмис собо курдукпут. Үчүгэйкээн баҕайы астаахтар, бэрээдэктэрэ бөҕө, түөрт чаас буолла да уруоккун ааҕаҕын. Наһаа да үчүгэйдик интернакка олорон Воронкина Маланья Испирдиэнэбинэ дьэ такайыытынан Васильев Егор Васильевич дириэктэрдээх олорон кинилэр такайыыларынан оттон биһи хара хара киһи хара буоларбытыгар улахан суолталаах иитиини биэрбиттэрэ. Онон ити мин оҕо сааспар көрсүбүт улуу дьоннору барытын билигин олохпор махталынан саныыбын уонна кинилэргэ махтанабын уонна оҕолорбор сиэттэрбэр эмиэ кэпсиибин. Ол курдук оскуоланы үчүгэйдик үөрэнэн бараммын 86 оҕо бүтэрбитэ. Үбүлүөйнэй сылга 1967 сыллаахха биэс оскуоланы бүтэрбиппит. Ол, ол дьылга эти Черепанова, Муся Потапова, Уонна кинилэр курдук ити улуу дьоннор, ити биирэ муннум илиилэриттэн да аттестаты туппуппут. Хаамай биир эмиэ ити өйдөбүл, үчүгэй өйдөбүл кэмим ол буолар. Онтон 86-ҕа бүтэрбититтэн 25 оҕоҕо путевка биэрбиттэрэ үөрэххэ барарга. Ону медик буолар баҕалаах этим, үс сыл мэлдьи бэлэмнэммитим медик буоларга. Онтон Дьылҕа Хаан диэн ыйан турдаҕа буолуо, физиканы олох үчүгэйдик билэр этим, закон ума диэни төттөрү-таары формулировкатын этэн кээһимин тоҕойум эйиил кэлэҥҥин туттараар диэбитэ преподаватель. Инньэ гынаммын эһиил кэлэн ол туттарбатаҕым, кэлээтин даҕаны бу Тамаралаах эппиттэрин курдук сразу бэйэм кудубар дояркалыы таххыбытым. Ол дояркалыы таххаммын икки сыл үлэлээбитим. Ол сокуонум да медик буолбатаҕым, ол гынан баран тоҕо хомойботоҕум. Икки сылы дояркалаан, онтон биир сыл ньирэй көрө, бырааска көрөн, передовик аатын ылан, дьэ манна мунньахха бөҕө киллэрээччилэр, туох эрэ бириэмийэ эҥин биэрэллэр, туох мунньахха киллэрэллэрин олох өйдөөччүм суох. Тоҕо диэххинэ, то туох эрэ үчүгэй мунньахха ыһыртынараллар ини. Дьэ мунньахха киллэрэллэр массыынанан туох эрэ буоллаҕына киллэрэн иһэллэр. Ону буоллаҕына мин билбэппин. Кэлин арыйга Молголлиһи диэммин эмиэ бэйэм оннук оҕолору киллэрэбит. Мунньахтыылларын, оо, бу оҕолор эмиэ мин курдук туох мунньахха киирэрин билбэттэрэ буолуо дии саныыбын. Онтон дьэ мин көрдөхпүнэ ити ким зоотехник Александра Ивановна Кардашевская, Никитина Лена Алексеевна зоотехниктар Үчүгэйдэр да үчүгэйдэр. Дьэ кэлэллэр документ бөҕөтө олороллор, сүөһүттэн премьер бөҕөлөллөр, тугу эрэ элбэх баайдык үлэлииллэр. Эчи мааныларын, эчи таҥастара-саптара үчүгэйин. Онтон ол үлэһи дьон анаатым. Бу зоотехник үлэтин наһаа үчүгэй үлэбит дии санаатым. Онтон буоллаҕына эрэ дьэ ити подругабынаан Туобуйа киһи, билигин Арбикина Ульяна Семеновна, урут буоллаҕына Семенова Ульяна Степановна. Онтон киирдим манна отдел кадровка үөдүгэ совхоз оччотооҕу дьэ саамай туохтаан олорор совхоз буолан олорор кэмэ. 1966 сыллаахха колхозтан совхозка көспүттэрэ. Онно отдел кадров түөчэ баар этэ. Эчи бу дьахтар бу түөчэ наһаа даҕаны үчүгэйдик кыһамньытын эти эчи үчүгэйин аны трудовойбутун барыта толорон биэрбитэ үчүгэйин уонна биһигини эттэ Благовещенскай кыргыттар миэстэ баар диэтэ. Экономист миэстэтэ уонна биир булгаахтар миэстэтэ диэтэ. Онно буоллаҕына дьэ барын кыргыттар уонна хаһан даҕаны маннык возможностьга эһигини кытта дуогабардаһабыт уонна үскэ да туттардахха да киирэҕит диэтэ. Онно ол биһиги дьэ Улялыын иккиэн сүбэлэстибит ээ суох чэ биһиги Дьокуускайга саха кытта үөрэнэбит диэтэ оччоҕуна чэ бииргитигэр ветеринар киинэ баар бииргитигэр зоотехник киинэ баар хайаҕыт ветеринарга барарый, хайаҕыт зоотехникка барарый диэтэ. Оттон дьэ бэлэһэн баран Уля ветеринары ылыам диэтэ, мин зоотехникка диэтибит. Дьэ ол оннук баран үөрэннибит. Туох да улахан бэлэмнэниитэ суох били базабыт үчүгэй быһыылаах туттарсан киирэн хааллыбыт. Туох да конкурса суох, оннук үөрэнэн бүтэрдибит. Онтон үйэм тухарыттан ити зоотехникатын ол подруга ветеринариятын ылан үйэбитирэттэн олохпутугар килиэптээн аһаабыт идэбит буолбута. Мин зоотехнигым үлэтин иһирбэппин. Оттон быраас хата наоборот балыыһаҕа ыһыттахха быраас үлэтэ хайдара ыарахан үлэ буолааччы. Ону буоллаҕына ийэбэр таҥараҕа махтаммытым бу быраас буолбатаҕым олох үчүгэй эбит диэн. Онтон ол үөрэҕи бүтэрэн кэлэн баран кэлээппин кытта тоҕо эрэ Михаил Ефимовичка киллэрэр миигин. Уонна Михаил Ефимович эттэ дьэ бары кэтэһэн олороллор эбит. Тута сылдьаллар, туохтан докумуоммун ханнары киллэрэллэр, тугу эрэ кэпсэтэллэр, кэпсэттэрэллэр иҥин дииллэр. Онтон билигин бүөккэ таххан үлэлээ, онтон чэ ыччаты кытта үлэлиэҕиҥ диэтэр. Ону олох өйдөөбөппүн туох аата ыччаты кытта үлэлиир иҥин диэн. Онтон эргиэккэ таххан үлэлээтим, 5 ый үлэлээбитим кэннэ бу райкомолга ыҥырбыттара. Ол райкомолга ыҥырбыттарыгар миэхэ отдел кадров ээ туох диэн отдел организации биэрдилэр уонна тыа хаһаайыстыбатын туттаран кээстилэр. Ону үрүнэн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктан, онтугаҕын олох манна доҕолоҥноон олорор диэтилэр. Онтон тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан били билэр идэм буоллаҕа ити. Иннигинэн дьэ дьарыктанаммын ол кэмҥэ ыччат комсомольскай ферма бөҕө, ити Кыргый отделениета, Балаҕаннаах отделениета, Хомустаах отделениета уонна ыччат комсомольскай фермалар бөҕө тэриллэн бардылар. Ото Чөчүкүөлүгэр тахсыбыт оҕолору барытын оскуолаттан холобура таһаарбыт киһи мин сылдьабын диэххэ били Лидия Никифоровна бары билэллэр. Бары кинилэри кытта кэпсэт, уһун күн кэпсэтэн, дуогабардаһан, бу фермаларга таһаартаан, Бараховец диэн ааты биэрэргэ аан бастаан тыл көтөхпүтүм. Иннигинэн Бараховец диэн оннук ааттаммыттара, оннук уонна элбэх оҕо таххан үлэлээбиттэрэ. Чөчүкүөлүгэр сүрүннээн ити Бараховецтар таххыбыттара. Уоннаттан ол үлэлиирим тухары тыа хаһаайыстыбатыгар дьарыктаммыт буолан ити оҕолору кытта барыларын кытта оскуоланы бүтэрбит кыргыттары уолаттары кытта бу нэһилиэги 22 оччотооҕу икки нэһилиэк баар этэ. Ол 22 нэһилиэгинэн сылдьан массыына көлүөһэтигэр сылдьан үлэлэспиппит. Уонна идеология отделын кэлин биэрбиттэрэ. Икки секретарь буолбутум. Отдел организационный отделтан, онно идеология отделынан эмиэ элбэх куруһуоктары ыытан, туристическай путевкалары тутан олорон, олох наһаа үчүгэй интэриэһинэй үлэ этэ. Аны үчүгэйдик аһаныыбын, үчүгэйдик үлэлээппит. Уонна ол ыччаттары дьиҥинэн билигин диэн эттэххэ наһаа аһынар этим. Бу быычыкайкаан оҕолору таһааран, 25 ынахтары туттаран кээһэбит дьон тугунан үлэлии сылдьар буолаллар, котокулар диэбит курдук киһи аһыныах. Ол гынан баран оччотооҕуга оттон испэр аһынабын буолламмын онно биллэрбэт буоллаҕыҥ дии. Ону олоххо куонун курдук ону тутуһаҥҥыт оннук үлэлии сылдьаллар. Кыргыттар да уолаттар да. Ону ол үлэлэригэр ыарахан, ол онно барыта илии этэ. Туох эбиэс ылыктарын барытын илиилэринэн таһаллар, уулара эмиэ илиилэринэн курдук буолар сороҕор били алдьаннаҕына. Оттон уу иһэр иһин били туох уу водопроводтаахтар этэ, ол гынан баран ол илиинэн таһаллар этэ үксүн. Аны илиинэн ыыллар, эмиэ ол эмиэ ыарахан буолла да оҕолорго. Онтон дьэ үөрэххэ барбыттарын баралларыгар аны дьэ ол оҕолорго баралларыгар путевка биэрэҕин, Уонна ханна үөрэх баарын барытын этээҕин. Онтон уонна рекомолга кэллэхтэринэ элбэх консультация биэрэр этибит. Ону бэйэм лично кэпсэтэммин уҥун бастыҥ оҕоҕум. Ити университекка үөрэххэ киллэрбитим. Онно одноклассникым үлэлиир этэ Николаев Иван Никитич. Онно буоллаҕына мантан Үөдүгэйтэн ким барбыта? Улаарап тутуу үөрэҕэр. Унаарап Валерий. Унаара Валерий барбыта. Уонна Дүллүкүттэн икки кыыс барбыта. Билигин бары үрдүк үөрэхтээхтэр олор. Уон оҕо. Бэйэм чөкөтө көрдөһөн, диэбит курдук миэстэ көрдөһөн оннук киллэттэрбит. Оннук үлэлээн ото хаамай ол эдэр ааспыт оннук аастаах. Кэлин бирэйдииринэн да үлэлээбитим. Хаамайтан уһуннук учебнай комбинакка үлэлээбитим. Уон сыл устата пенсията хаппардылар. Онно эмиэ түөрт региональнай этэ түөрт улууһугар ийэ дьоммут Александра Ивановналыын дьэ били саамай идеал оҥостор дьоммут кытта Александра Ивановналыын иккиэн сылдьаммыт били оччотооҕуга хамнастара доярка кылаас ылар. Ол кылааһа үрдээтэҕинэ үрдээтэҕинэ хамнаһа үрдүүр. Ол иһин буоллаҕына тохтооппут. Ол иһин буоллаҕына ол дьэ үөрэтэбит аны ол кылааслары дояркалары кылаас биэрээри бүтүөт улуус дояркаларын сүөһүлэһиттэрин бакарыйа сылдьаммыт кылаас биэрэбит. Оннук үлэлээммитэ пенсия таххыбытым. Ол пенсияҕа таххан бараммын ото кэлин ити олох-дьаһах барыта айгыраабытын диэбит курдук оҕолорум үөрэттэрээри эмиэ 10 сыл ыыппылаабытым атыыга эргиэҥҥэ. Оннук оттон билигин сылдьабын. Онтон кэлин 10 сыл эмиэ дьэ ол кэнниттэн свободно баран бу дьүөгэ түмсүүгэ сылдьаммын 10 сылы түмсэммин эмиэ туох даҕаны үлэттэн уурайыы иҥин диэни билбэккэбин үөрэн-көтөн наһаа үчүгэйдик сылдьыбыппыт дьүөгэҕэ. Инньэ гынан олохпут оннук устан ааһа турар. Билигин эмиэ да кыра түмсүүлээхпит. Спокойно соҕус. Инньэ гынан ол оннук олоробун. Туох баар үчүгэйи сэргиибин, үчүгэйи барытын олоххо киллэрэ сатыыбын, үчүгэйи агитациялыы сатыыбын. Олоҕу наһаа сөбүлүүбүн. Өссө даҕаны билигин сэттэ уонуттан таҕыстарбын даҕаны өссө да олоро түспүт киһи диэн санаалаахпын. Чэ итинник. Мин эдэр ыччаттарга билигин баҕарыам этэ туох даҕаны наһаа үчүгэй били урукку курдук ограничениета суох олох кэллэ. Киһи олох кыаҕын таска таһаарар, тугу баҕарбытын көрдөөн, холобура үлэ суох диэн ону тохтоон хаалбакка, уонна харчы суох диэн тохтоон хаалбакка, тугу баҕарар хайдах баҕарар билигин хантан баҕарар тугу баҕарар булан үүт хайаҕас суол булунан тобулунан олоххо миэстэлэрин булуналларыгар баҕарабын туохтан да чаҕыйбакка. Холобур ити оскуола оҕолоро бааллар дии. Уонна ити студеннар холобура чэ туох биллэрии таһаараллар кыра холтуура. Ыалга мас хайыталлар, тугу гыналлар. Ол хаччы холобура хантан эрэ дьоннортон көрдөөбөттөр, тоҕо эрэ оннук гынаннар бэйэлэрэ. Иһин тугу эрэ суол-иис булунаннар ити сылдьаллар. Онтон сорох оҕолор туох да сүрдээҕин билигин кимин билиҥҥи ыччат ити кириитикэлиилэр буоларын билиҥҥи ыччат олох аһара үчүгэй дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ ити туох да сүрдээх дьиэ-уот туттунан бөҕө, олохторугар суолу-ииһи булуна сатаан. Мин көрдөхпүнэ наһаа оннук най барбыт ыччат олох көрбөппүн. Билиҥҥи ыччат олох хайгыы көрөбүн. Билиилэрэ, көрүүлэрэ, таһымнара биһигиттэн олох быдан таһынан. Онон хайгыыбын ыччат.